Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 23, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Khuangli kiangah dovawknak a sosang. Kali khuapi ah ralhrang kilhimnak an la. Ralhrang in Tamu khuapi luhsuah an kham. NUG in ralhrang an timi ah Chinmi pathum an tel. Thailand le Cambodia dovawknak a sosang ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Khuangli kiangah dovawknak a sosang. Chin ramkulh Falam peng Khuangli khua kiangkap ah Falam khuapi hon luhcilhtu ralhrang le Chin ralthuam kai ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin dovawknak a suak, tiin hmunram um thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang latu pawl ih an sim dan vek a si le December ni 22 sun khalah Falam peng Khuangli khua kiangkap ah ralhrang le Chin ralthuam kai karlak ah dovawknak a suak. December ni 23 sun khalah dovawknak a suak rero lai. Ralhrang le Chin ralthuam kai dovawknak hi daih lam a pan thei lo. Dovawknak sosang sinsin ding dinhmun a si. Ralhrang pawl khal in Falam khuapi luhcilh rori an tum. Chin ralthuam kai ṭangrual pawl khal in Falam khuapi lut thei lo dingin ralhrang an do. Tui December thla sung ralhrang hmunram nortu sungin ralhrang officer telin ralhrang minung tamzet an themfai. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang nunglai kaih ngahmi an neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal ṭhahnem zet an long ngah. Cuvekin dothlengnak sualtu lam ihsin ram le miphun hrang nunnak petu an um vekin hriamhma ngahtu khal an um. Chin ralthuam kai pawl in Falam khuapi pantu ralhrang rat domi sungah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum 600 ṭum bom an thlak. Drone thawn khal in duhtawkin bom an thlak. December ni 19 sun Khuangli khua kiangkap ih dovawknak ah Chin ralthuam kai ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang pawl ih drone pakhat khal an kah thlaksak ngah. Nitin in dovawknak sosang thei dinhmun a si ruangah dunglam ihsin mipi pawl ih thlacamsaknak le dinpinak khal kan ṭul zet a si, tiin ralhmai ih thuthang latu pawl cun an sim. Kali khuapi ah ralhrang kilhimnak an la. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah a ra lai dingmi December ni 28 sun ih an tuah dingmi party tinkim hrilawknak hrang vote thla thluh dingin huaihawt awknak catlap zamsuaktu pawl cu ralhrang le an kunhoi ralthuam kai palik pawl in nasa takin kilhimnak an laksak, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Khuasung mi pakhat cun hrilawknak ah vote thla thluh ding ih catlap an zem hi tu cu ni thum ni li a si zo. Ralhrang pawl in hngetkho zetin kilhimnak an laksak. Vote pe thluh dingin thu an sim cu ka hmu lo. Sipin zung hmai vanzam ṭumnak kiangah cun signboard tumpi an tar. Cuih hmun ahcun ralhrang thazaang an tam tikah kilhimnak khal hngetkho zetin an tuah. Hmun dang ahcun kilhimnak an la nain a zia um deuh in a lang, tiah Kali khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun a sim. Veng 20 a ummi Kali khuapi sung ih hrilawknak cu Kali khuapi dunglam Chinmi le sa tamnak veng pasarih sungah cun hrilawknak tuah ding ih a remcan lo ruangah hrilawknak kan tuah thei lo ding a si, tiin ralhrang pawl ih hriltlinmi Union Election Commission lam cun a liamcia December ni 5 sun ah khan thusuah an rak tuah. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun ihsin a ṭhenkhatnak hrang hrilawknak tuah dingin ralhrang pawl cun timlamnak an nei thluh zo. Kali khuapi sung ih dothlengnak sualtu le dothlengnak sung ih teltu pawl cun ralhrang commission pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak dokalh thluh dingin tuihsun ni tiang forhfialnak an nei, tiah Kali khuapi sung ih dothlengnak sualtu sungtel pawl cun an sim. Ralhrang in Tamu khuapi luhsuah an kham. Sakai ramṭhen Tamu khuapi sung ralhrang pawl in khuapi in khuapi sung luhsuahnak an kham ruangah mipi vaksuaktu khal hmuh ding an um tuk nawn lo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tamu khuapi sung mi pakhat cun December ni 21 sun ihsin thawk ralhrang pawl cun India ramri le khuapi luhsuahnak pawl an kham ih zanṭim hnu hrimhrim ah zohman khualeng suak lo dingin thusuah an tuah ve. Ralhrang pawl sualsual in cangvai tuk hnu in khuapi sung ih lutsuak mipi hmuh ding an um tuk nawn lo. A hlannak in minung khal an mal. Khuapi sung luhsuahnak zaten an phit thluh. Zanthim hnu khualeng suak lo dingin thusuah an tuah. Cuih hnu bike pakhat in minung pahnih phur lo dingin thusuah an tuah ruangah zokhal khuasung ah duh vekin an vaksuak ngam nawn lo. Moreh lam fehtu sung an kaih ngahmi a um pang a si le thla 6 sung thawngthla dingin ralhrang pawl in an sim. Ṭihnung zetmi cu lamzin kahnak check gate hngaktu pawl hnenah tlulam an pu le ralhrang pawl in kah that theinak thu an pe tiah mipi pawl an hringhro, tiin Tamu khuapi sung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. A dang hmunram um tualsung mi pakhat cun tuihlannak in Tamu khuapi sungah ralhrang pawl an sual sinsin, zanṭim hnu in khualeng suah an kham, minung panga tlun um lo dingin thusuah an tuah. Bike pakhat ah minung pahnih phur lo dingin thusuah an tuah lala. Tuvekin ralhrang pawl in a phunphun ih thusuah an tuah ruangah hmunram um mipi pawl cu nikhat hnu nikhat kan har. Khuapi sungah kan um nain kan him nawn lo. Tuvek dinhmun a si vivo ahcun khuapi sung ih mipi pawl tiang ral kan tlan thluh a ṭul ding. Tuvek hi thusuah an tuahmi pawl zoh tikah a lem hrilawknak an tuah ding ni a nai ruang khalah a si thei. Tamu khuapi sung ih bom puak a um ruangah kilhimnak hngekhauhtermi khal a si thei. December ni 22 sun tiang khuasung ah ralhrang an khat thluh. Ralhrang pawl in tuan tuk ih thusuah an tuah ruangah khuapi sung ih mipi pawl in harsatnak kan tong. Tamu khuapi sung a liamcia December ni 27, December ni 1 le December ni 19 sun ah bom puak aw nasa takin theih dingin a um. Ralhrang pawl cun a lem hrilawknak an tuah dingmi cu suan lamah hmangin Tamu khuapi sung a liamcia December ni 21 sun ihsin India ram lam fehnak, ramri kan theinak le khuapi sung luhsuahnak tiang an phit. Zanlam nai 8 ihsin zinglam nai 4 tiang zokhal khualeng suah lo ding, minung pahnih bike thawn phur awk lo ding, minung panga tlun um tlang lo ding ti pawl thusuah an tuah. Tamu khuapi ihsin hmun dang fehnak an khammi khal a um. Ralhrang pawl cangvaih dan zoh tikah khuapi sungah in khum thluh dingin a lang. Tuvek dinhmun a si vivo ahcun ei in telin thil dangdang khalah harsatnak kan tong vivo thei, tiah Tamu khuapi sung ih mi pakhat cun a sim. NUG in ralhrang an timi ah Chinmi pathum an tel. National Unity Government, NUG, ih ralhrang dokalnak hmunpi pawl cun Chinmi pathum telin ralhrang council sungtel minung 33 pawl cu ralhrang rori an si, tiah thusuah an tuah. NUG an thusuahmi sungah cun 2021 kum ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu pawlkom an ron dinmi rampi ukhruaitu council ih chairman, ralhrang hotu Min Aung Hlaing, Chinmi sung ih hmin langsar Dr. Hmuh Thang, Pu Cin Kam Lian, U Maung Ha pawl telin ralhrang council sungtel an nung cun kaih thluk an tum. Rampi ukhruainak council cu 2021 kum February ni 2 sun in 2025 kum July ni 31 tiang pawlkom hmin hmang an ron fehpi. Asinain tu ahcun rampi kilhimnak le remdaihnak commission tin ralhrang pawl cu hmin an ron thleng. Chin ramkulh Tidim peng Hluttaw palai Pu Kim Kam Lian hi ZCD Party General Secretary a si ih 2023 kum ah ralhrang council sungtel si dingin a rak hrilnak rak cohlang lo. Pu Kim Kam Lian in ralhrang council sungtel a cohlan lo ruangah Chin ramkulh Union Strength and Development Party, USDP chairman a simi Dr. Hmuh Thang cu hramhram ih thuneihnak latu ralhrang council sungtel dinhmun in 2023 kum ah an rak hril ding. Cuvekin U Maung Ha hi 2021 kum February ni 3 sun ah Myanmar rampi council sungtel si dingin ralhrang pawl in an rak hril ih 2023 kum February ni 1 sun ah rampi Management Council, Central thuram petu ah ralhrang pawl in an ron hril tling. Chin Nationalist Leader U Wana Tu Maung ih fapa U Maung Ha cu 2004 kum May ni 25 sun ah ralhrang hmunpi Naypyidaw ah a nunnak a liam tiin Chinland Channel cun an tarlang. NUG in Pu Cin Kam Lian ralhrang cazin in an repmi thu ah ZMP cun hitin an tarlang. ZCD Party General Secretary pakhat, Chin ramkulh Tidim peng Hluttaw palai hlun Pu Cin Kam Lian cu National Unity Government, NUG, in ralhrang hmin cazin an repmi sut sal dingin Zomi National Party, ZNP, cun ca an suah. Cuih an ca suahmi sungah cun Zomi ramkhel hotu pakhat a simi Pu Cin Kam Lian hi a thuanthu van thlir sal tikah zumtlakmi le rinsantlak ramkhel hotu pakhat a si tlunah ralhrang hmin pu dingin ziangmi sualnak a nei, tisualmi zianghman a nei lo timi kan dinpi a si. Mipi zaten lungrual dingih hmalaknak neitu National Unity Government, NUG, pawlkompi cang pawl dinhmun in a tlun ih thusuah an tuahmi sut sal dingin zaangfah kan lo dil duh ngaingai a si. Zomi National Party le Pu Cin Kam Lian karlak ah zianghman pehpar awknak a um lo nain Pu Cin Kam Lian vekin Zomi ramkhel thu rinsantlak hmuh ding an um lo. Dik lo lam in NUG pawl ih thusuah an tuahmi parah Zomi National Party pawl dinhmun in kan mangbang in kan thin a nuam lo zet, tiah Zomi National Party, ZNP, cun ca an suah. Thailand le Cambodia do awknak a sosang. Thailand le Cambodia ram hnih karlak do awknak a sosang vivo ih December ni 22 sun cun ram hnih do awknak ni 15 sung an lut zo. Ram hnih karlak do awknak cu daih lam hnakin nikhat hnu nikhat a sosang sinsin. December ni 22 sun lawngah Cambodia van ralkap pawl cun BM-21 rocket thawn bom 180 tlun Thailand ram ah an kap puak, tiah Thailand thuthang cun an phuang. Thailand ram pawl khal in thinsup thei nawn loin an ram sungin an rinsanmi raldonak F-16 thawn Cambodia ram sungih bom an thlak ruangah Cambodia ralkap sungin nunnak liamtu le hriamhma ngah an um. Ram hnih buainak le do awknak ruangah a kiangkap ih um mipi minung 170,000 tlun pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Hi thu ah Thailand ramdang pehtlaitu Minister Thihaset cun Cambodia ram pawl hin Thailand ram lo hmuahhmuah a dang pawlkompi cang pawl thawn kahcolhnak hrang thu an rel tlang. Cuti a si tikah kannih lam in Ziangtin kahcolhnak thu kan rel thei ding? Ziangtin hmalaknak kan nei vivo ding? Pakhat cu fiang zetin sim ka duh. Kahcolhnak timi cu thusuak pakhat lawng ih ra suak theimi le ra cang theimi a si lo. December ni 22 zanlam nai 10 ah kahcolhnak kan tuah tiin Cambodia lam cun an sim. Asinain thusuahmi vekin pakhat hman thil cangmi a um lo. Kahcolhnak timi cu khat le khat thurel tlaknak, ram hnih karlak ih lungkimnak, lungkimnak hrang hminkhennak pawl tuah a ṭul. Cu hnu lawngah kahcolhnak timi diktak a um thei ding. Asinain Cambodia cun zohman ih theihpinak um loin kahcolhnak kan tuah tiin amah tein thusuah an tuah. Amah thawn a do rerotu Thailand hnenah kahcolhnak thuthan an tuah lo. Kahcolh thu an phuangnak amah ih ram hrang lawngah a si. Thailand thawn kahcolhnak kan tuah tiah thusuah an tuah duh lo. Kahcolhnak tuah cingin tuihsun ni tiang raldonak vanzam in bom in thlak, rocket thawn in kap. Cuti a si tikah ziangtin kahcolhnak um thei ding? Ram hnih lungkimnak tel loin kahcolhnak um thei lo tiah Thailand ramdang pehtlaitu Minister Tihaset cun a sim. A liamcia December ni 8 sun ah Thailand le Cambodia ram hnih karlak ih doawknak a suahsal hnu in Phamlom le Miatam ih a hlan thilri retnak hmunpi pawl ah khualtlawngtu an tlaniam. Zatek sungah 80% khualtlawngtu an tlaniam tiah hmunram um thuneitu pawl cun an sim. Thailand ih suahsak lam hmunram um mipi pawl ih theihlar zetmi Thailand ram sung hminsin tlak zet pakhat a simi Lungta Suah le Huansan ti ih kawhmi ah buainak rapthlak a suakmi cu online social parah a darh thluh. Cuih video sungah Cambodia Prime Minister Hun Sen cun kan hnenah pehtlaihnak in tuah ih ram hnih karlak ah kahcolhnak um dingin Thailand ram pawl hnen ih pehtlaihnak an tuahmi hmuh thei dingin a um tiah Luangta Sut cun a sim. Thlanglam Korea ram Chingwon khuapi ih hnaṭuan Cambodia rammi minung 300 tlun pawl cun Thailand ram dokalh in duhphorhnak an tuah tiah duhphorhnak sung ih tel Cambodia rammi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.